Fi ddim yn gwybod os mae'r gath yn gallu siarad Cymraeg. Mae'n dod o Pen y Bont, so falle. Fi yw Joe Kelly a dyma'r stori fi ar Gymraeg. Nath y teulu symud I Gymru o Gypris pan oedd hi'n ifanc iawn, a wedyn es I ysgol gynradd Cymraeg, a dyna lle roedd hi'n dechrau siarad Cymraeg. A wedyn symudais yn ôl I Gypris pan roedd hi'n 12. Yna roedd hi'n siarad Saesneg pob diwrnod, ond hefyd yn ysgol roedd rhaid I fi dysgu Groeg, felly collais I gymaint o Gymraeg fi. Wedyn symudais yn ôl I Gymru. Ar ôl hwnna, es I prifysgol yn Leeds, teithio am 2 flynedd, symudais I Llundain, Bryste, a wedyn ar ôl fel 10 mlynedd. Symudais I Gaerdydd am swydd. Dwi'n teimlo bod yn bwysig os ti'n weithio yn Gymru I gallu siarad Cymraeg. Y problem roedd dim llawer o hyder gyda fi. Roedd fi'n cael geirfa o ysgol gynradd, felly roedd fi'n teimlo fy Cymraeg fi'n eitha basic. Penderfynais I, mae rhaid I fi dysgu fwy o Gymraeg. Y cam cyntaf I fod yn onest oedd jyst I siarad gyda pobl cydweithwyr pan roedd na siawns I wneud hwnna. Roedd o'n cymryd 2 flynedd I fi I penderfynu mynd a wneud wersi Gymraeg eto. Hwna'n help enfawr I fi achos roedd o'n routine. Roeddwn i'n gwybod bod fi'n cael siawns I siarad Cymraeg bob wythnos. Tips fi fydd paid â poeni am wneud camgymeriad gyda treigladau, pethau fel yna. Mae'n mwy pwysig I mwynhau siarad Cymraeg I adeiladu eich hyder. Ar hyn o bryd fi'n llawerydd yn creu fideos I elusennau a fusnesau lleol. Pob wythnos fi'n gwneud rhywbeth yn Gymraeg, fi'n golygu yn Cymraeg neu fi'n sgrifennu e-bost I rhywun yn Gymraeg. Mae'n rhoi lot o falchder I fi yn gallu dweud storiau pobl yn Gymraeg ar draws y wlad. Os ydych chi yn yr un sefyllfa fi a chi'n gwybod tym bach o Gymraeg o'r eich gorffennol a chi'n meddwl o wneud mwy o Gymraeg, siarad mwy o Gymraeg, byddai'n dweud ewch amdani, mae'n werth e. Chi chi'n siarad Gymraeg? I miaw am ie? No? No, mae ddim eisiau siarad. Sorry!